Khudu puta tuba tuba puta khudu. Khudu puta tuba tuba puta khudu. Ena ke peo tsa ya lemela Basotho ba Mankgonthe, batho ba boqapile bo qhetseke. Le meho ba qama ha ba bua ya bona puo, badimo mediketsane ha ba ehla ba re utlwa le mesikong ya dithaba. Ba re enere elemo dimo o diatla di marobo ke ho bopa masea bo a woman with a face that launched 1,000 wars. Bang ba re ke sila tsatsing ngwana dithomong. Wars were fought for just a glimpse of her undying beauty. Lesotho, the glorious mountain kingdom, nest wa rona Moshweshwe with her own breast, birthed from her mountains of hips, a widely cultured people. Now, listen as I chant harmoniously with the tappings of my feet and the clappings of my hands. Mamelang nale kita goma busuli motshare as I call upon my ancestors.